Şimdi horlama bir hastalık değil. Horlama bir belirti. Yüksek sesle uyuma özelliği. Zaten toplumumuzda erkek 4 erkekte bir bayanda görülen bir olay. Erkeklere daha sık görülmekte. Sosyal bir rahatsızlık horlama. Uyku apnesi sendromu ise gece uyurken uykunun durması olayı, nefesin gitmesi olayı. Uyku apnesinde ise sağlık problemi ön planda. Yani uyku apnesi olan hastalarda unutkanlıktan tutun, gün içerisindeki yorgunluğa, işine konsantre olamamasına, boşanma sebeplerine, aile hayatında normal bir cinsel hayatın olmamasına kadar ciddi sorunlara sebep olan, trafik kazalarına sebep olan ciddi bir sağlık sorunu. Ve sadece uykuda nefes durmasını değil, diğer bütün organları, kalbi, beyni, bütün dokuları etkileyen bir hastalık. Gece uyurken hastamızın nefesi durduğu zaman aslında kalp işlemleri, akciğer solunumları, beyin oksijeni hepsi duruyor. Aslında gece içerisinde hastanın, şöyle tabir ediyorum ben durumu, bir gece araba gidiyor, arabayı istop ediyorsunuz, sonra gidip şarj ediyorsunuz. İstop şarj, istop şarj. Buna motor ne kadar zaman dayanabilir? İşte kalp uyku apnesi sırasında bunları yaşıyor. Devamlı stop şarj yaparaktan kalpteki fonksiyonlar etkileniyor. Aynı zamanda kalpteki fonksiyonlar etkilendiği zaman bütün vücudu etkilemeye başlıyor. Bundan dolayı uyku apnesi olan hastalarda sağlık problemi ön planda. Fakat bize gelen hastaların çoğu uyku apnesinden daha ziyade sosyal endikasyondan dolayı geliyor. Yani etrafındaki insanlar benim horlamamdan şikayet olduğu için geliyorlar. Biz bu hastaları uyku testiyle değerlendirip hastanın gerçekten uyku apnesi olup olmadığını ve hastanın uyku apnesi rahatsızlığının yani sağlık probleminin farkındalığını o hastamıza anlatmaya çalışıyoruz.